дууһалаах, үс кут сүрүннээх, үс эргимтэ күрүөлээх, күн дьөрүгү киэргэлэ саха көбүөр өбүгэ тыына. Впервые коллекция костяного фарфора «Камелек». Камелек. Здравствуйте, меня зовут Ира. Наша полиграфическая компания превратит ваши идеи в яркие и запоминающиеся полиграфические продукции. От визиток до крупных баннеров мы создаем все с любовью и профессионализмом. Ваш успех начинается с качественной полиграфии. Свяжитесь с нами и сделайте свой бренд заметным. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕа өттүгэр ойон тахсар күннээх охсон баранар мастаах уолан угут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах айыы хааным аймахтара, көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэс сүрэхтээх күнүм дьоно, үрүлүөйү үмүт үтүмэн үтүө күнүнэн буолуохтун. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа түһүлгэтигэр үһүс төгүлүн ыытыллар Эдэрдии эрчимнээх Олоҥхо баатыл диэн күрэх түмүктүүр биэриитин быһа эпииргэ көрө олороҕут. Тэрээһин биһиги республикабыт төрүт тылын харыстыыр уонна сайыннарар бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү түмүктүүр биэриигэ алта олоҥхоһут кыттар. Дьэ ол курдук Аксинья Степанова, Айтал Винокуров, Вера Цыпандина, Надежда Акимова, Никита Аянитов уонна Ульяна Корякина. Бастакы түһүмэххэ биһиги кыттааччыларбыт иккиэ буоланнар бэйэ-бэйэлэрин кытта тута хоһуйсан баатылга киирсиэхтэрэ. Ол түмүгүнэн дьүүллүүр сүбэ быһаарытынан икки кыттааччыбыт туоруоҕа. Онтон үрдүкү бааллаах түөрт кыттааччыбыт салгыы илин-кэлин түсүһэн бу баатылга киирсиэхтэрэ. Биһиги кыттааччыларбыт өттүк харалаах илии тутуурдаах бу студияттан барыахтара. Кылаан чыпчаал 500 тыһыынча, көрөөччү биһирэбилэ 100 тыһыынча, онтон кэскиллээх олоҥхоһут 5 тыһыынчалыаҕа. Эһиги күндү көрөөччүлэр бу анал аат кыайыылаахтарын быһаарарга эмиэ сүдү сүҥкэн кылааккытын киллэриэххит. Ол курдук 5 33 нүөмэргэ НБК диэн суруйаҕыт уонна сөбүлүүр кыттааччыгытыгар олоҥхоһуттаргыт нүөмэрин суруйаҥҥыт куоласкытын бигэргэтэҕит. Күндү доҕоттор, куоластааһын бу биэрии иккис түһүмэҕэр ыытыллыаҕа. Дьэ, онтон бүгүҥҥү кыттааччыларбыт таһымнарын дьүүллүүр сүбэ быһаарыаҕа. Ол курдук, Айталина Ахметовна Кузьмина, филологическай наука кандидата, гуманитарнай чинчийэр институт фольклористика уонна литературоведение салаатын сотруднига. Ольга Ксенофонтовна Павлова, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена, тыл билимин кандидата. Владислав Германович Иванов, Олоҥхо тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Биэрии буолуон аҕыйах мүнүүтэ иннинэ олоҥхоһуттарга сэрэбиэй тэрийбиппит ким кимниин бастакы түһүмэххэ кыттарын быһаарбыппыт. Ол түгэни көрөн ааһыаххайыҥ. Дьэрэ. Күндү көрөөччүлэр, Бүгүҥҥү Олоҥхо Баатыл муҥутуур кыайыылааҕын быһаарар биир олус долгутуулаах түһүмэҕэ тиийэн тиксэн кэллэ. Бастакы түһүмэххэ биһиги кыттааччыларбыт иккиэ буоланнар хардары-таары олоҥхо олуктарынан тутулуктарынан хоһуйсан бастыҥнары быһаарыахтара. Дьэ ол курдук ким кимниин киирсэрин билигин биһиги быһаарыахпыт. Жеребьевкаҕа баһаалыста биһиги кыттааччыларбытын Ульяна Хаһыс нүөмэринэн ким кимниин кыттаргын көрүөхэй. Чэрэ бастакы нүөмэри талан ылла, салгыы Айтал Винокуров. Бэһис нүөмэри Айтал Винокуров ылла. Халгыы баран иһэбит. Төрдүс нүөмэр. Аха. Чара Аксинья Степанова. Алтыс. Алтыс чэбитэһик нүөмэри талан ылла. Никита Янитов. Иккис. Аха. Дьэ уонна бүтэһик хаалбыты баһаалыста Вера Цыпандина ыларгар. Үһүс. Дэрэ бастакы нүөмэри талан ылбыт Ульяна. Иккис нүөмэри ким талан ыллатай? Никита Аянитов эһиги бастакы түһүмэххэ иккиэн хардары-таары олоҥхолуктарынан киирсиэххит. Онтон үһүс уонна төрдүс кыттааччыларбыт ол кэннэ киириэхтэрэ. Онтон ким талан ыллатай? Үһүс, төрдүс. Аха, Вера уонна Надя. Уонна бүтэһик паарабыт биһиги кыттааччыларбыт Аксинья Степанова уонна бэһис нүмеринэн Айтал Винокуров. Дьэ, ити курдук билигин бастакы түһүмэхпитин көрүөхпүт, истиэхпит. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги кыттааччыларбыт хайыы үйэ оллоонноон оҥостон бэлэмнэнэ олороллор. Билигин биһиги кыттааччыларбытыгар сорудах биэрэбит. Ол курдук хараххытыгар ойуулаан кэбиһиҥ. Олоҥхо геройдара. Ала Туйгун бухатыыр уонна тустуулаах Дьоруо бөҕө. Күн бүгүн Дмитрий Петрович Коркин турнирыгар кэлэн күөн көрсөллөр. Быыппастыгар былчыҥнаах уолаттар мүһэ туһугар киирсэллэр. Модьу моойдоруттан барахсаннар, онтон түмүгэр бу биһиги баатылбытыгар кинилэр тустууларын эһиги уус-уран тылгытынан хайдах хапсаҕайдыылларын бар дьоммутугар билиһиннэрэҕит, кэпсиигит. Биирдэрэ хайаан даҕаны хотон кыайан өрөгөй туругун билиэхтээх. Сүүдэ аттарда тигин да? Ааттара буоллаҕына олоҥхо геройдара Ала Туйгун бухатыыр уонна тустуулаах Дьоруо Бөҕө. Дьэрэ? Лаах Дьоруо Бөҕө. Дьэрэ оруолларбытынан оччоҕуна бэйэҕит быһааран биһиэхин. Эми тустуулаах Дьоруо Бөҕө. Тустуулаах Дьоруо Бөҕө Никита Иннитов буоллун. Ала Туйгун бухатыыр Ульяна Кэрякина. Эп, хорудаҕа өйдөөтүгүт, Дмитрий Петрович Коркин турнирыгар бу олоҥхобут геройдара хапсаҕайдаһаллар, тусталлар, ону тылгытынан, өскүтүнэн байытан кэпсээн биэриэхтээх. Аҕаланна да. Аҕаланна. Бэйэ-бэйэҕитин кытта. Сөт уодоҕоп. Билигин? Ох, билигин буллаҕына, эһи маннык сааһыланыҥ, бэлэмнэниҥ. Ол кэмҥэ биһиги эһиги тыл, норуот тылынан уус-уран айымньытын туһунан санааҕытын истиэхпит, көрүөхпүт. Бастакы күрэххэ кыттарбар, Олоҥхо баатыла кыттыбытын кэнниттэн тута миигин Күн оһуохайа диэн проекка ведущайынан ыҥырбыттара, ыытааччыннан. Ол кэнниттэн тута уонна биэриигэ үлэлээбитим. Тута ол кэнниттэн тута хаҥа күҥҥэ. Бастакы эпииргэ били хайда эрэ дьиэтийэн хааламмын ду хайдах да улаханнык кыһыллыбатаҕым манна. Бастакы эпииргэ уонна бэйэм били куоласпын чөллөрүппэккэ киирэммин онно сыстардым быһалах. Бастакы баал баалбын аллара тардылар быһалах. Тута хоһуйар дьоҕуру киһи арыйан сөп эбит бу күрэххэ. Киһи били ону бэлиэтии көрдүм. Уонна маннык күрэххэ ити дьүллүүр үбэ ааспыкка этэн аһарбыта мээнэ кыттыбаккын. Отой ыстаал тимирдии ынтарыйбат буоллаххына эрэ кыттар кыттар күрэх буоллаҕа дьон иһин туох баар кыттааччылар бары хорсун дьоннор диэн саныыбын. Саха тылын дьэ хүмэтин үөгэйин этигэр хааныгар иҥэринэ сылдьар дьон биир олоҥхону үөрэтиэхтэрэ, үөрэтиллэ да туруоҕа. Араас тылларга даҕаны тылбаастаныаҕа. Олоҥхо института диэн баар. Ханнык даҕаны түүр омуктарыгар бэйэлэрин эпостарын үөрэтэр инники институттаах түүр омуга мин көрөрбүнэн суох даҕаны быһыылаах. Биһиги хас биир олоҥхоһут биэс олоҥхолоох буолар. Холобур, атын омуктары ылан көрөххүн, кыргызтар холобур биир манаастаахтар. Онтон ол бүттүүн омукка биир манаас буоллаҕа дии. Онтон биһиэхэ биир олоҥхоһукка үс-түөрт кыччаабыта биэс олоҥхолоох буолар. Онон биһиги олоҥхоннон байбыт. Ол да буоллар үөрэтэр дьон үрдээх улахан эппиэтинэскэ биһиги уһуйааччыларбыт. Онтон ол аны биэһэн сылынан баҕар биһиги уһуйааччы буолуохпут. Көбүөр көрдөрүү диэбит курдук тустуктарын киилэр. Мин икки хаспыттан олоҥхолуубун. Туох аҕам былаана хайаабыта. Дьокуускайтан кэлэригэр модун эр соҕотох олоҥхону аҕалбыта. Онно ийэлээх аҕам ол олоҥхоттон хаҕалаан миин олоҥхо иккитигэр угуйбуттара. Бастаан былаана Орто сүһүөххэ начальник класска үөрэнэр тапа дьырынан дьырылыттан үөрэппиттэрэ. Ол кэнтэн эмиэ олоҥхолору үөрэппитим. Онтон хим биир олор дууһам ытар олоҥхото дьырынан дьырылытта. Олоҥхолу олорон турукка киирдэхпинэ эгин бэйэбин ол кыыс онутугар маннык көрөбүн. Бу күрэххэ Айтал дуу, Никита дуу эҥин кыайа диэн санаалар бааллар да? Оттон Айталын хайа дии эмиэ кыайарга дьулуһуо дии саныыбын. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги күрэхтэһээччилэрбит, олоҥхоһуттарбыт оллоонноон олороннор, тылларын өстөрүн чочуйаннар дьэ толкуйдааннар. Бэлэмҥит то? Аха. Чэрэ, оччоҕуна саҕалаатыбыт. Чэрэ, өссө биирдэ быһаарабыт. Олоҥхо геройдара Ала Туйгун бухатыыр эн, уонна ким Уля, тустуулаах Дьуруо бөҕө эн буолаҕын. Аха, кинилэр Коркин турнирыгар хайдах күөн көрсөлөр, хайдах хапсаҕайдаан кимнэрэ кыайарын, хоторун эһиги быһаарыахтааххыт. Чэрэ, тылгытынан, өскүтүнэн, тойуккутунан. Чөдуодоҕоттор хотуҥнардаах чарыҥнардаах Чурапчы улууһугар үөскээн төнүйэн уутуйан улааппыт тустуук бөҕөлөр ханна бааллара эбитий диэн ыйытыылаах буоллаххытына улуу уһуйааччы, тустууну үөрэтээччи Дмитрий Коркин Дмитрий Коркин аатын ааттааннар аан дойду ааттаахтара суон улуус сурайгырбыттара кэлэннэр күөн көрсүһэн күрэс былдьаһарга аат ааттаһарга сурах сураһарга соруммуттар. Ол дойду холоонноохторо, ол дойду улуулара бары үмүөрүһэ мустаннар ким кыахтааҕын, быыппастар быччыҥнааҕын, уһун тыыннааҕын быһаараарылар көҥүл тустуу диэн түһүлгэни төрүттээбиттэр. Онтон туран дуодоҕоттор, быһатын эттэххэ, бухатыырга мөһүөннээх, кустаахха көрүннээх, харахтаах эрэ киһи хайгыы көрүөх киһитэ, аҕыс плас тараҕар сайыннаах, биэс плас биэкэйэр бииллээх, үс плас өрөөрө түктээх, сөрү тутар сөмүөлээх, эриэ тутар эрбэхтээх, анаан-минээн туттар атахха киирэр албастаах, ала туйгун бөҕөнү ааттаан-суоллаан кыайаары-хотоору улуу дойду Чурапчы улууһуттан мустан сэргэн ала туйгун тустуулаах бура бөҕө бура бөҕө бура бөҕө ааттаан суоллаан анаан-минээн айаннаан ааргыран иһэр эбит. Ону дойду ала туйгун бухатыыр дьэ субу курдук диэн тойуктаах ити курдук диэн тустууга ыҥырар тойуктаах буоларбыт эбит үһү. Тоҕус сэттэ күндэ хаалла. Дьэ махтал, халгы. Ким Ала Туйгун? Ала Туйгун бухатыыр. Дьэ туох хайдах эбитий? Ала Туйгун бухатыыр саманнык диэн саҥалаах буола турбут. Дьэрэ. Дьэ буо дьэ буо кынтына ханнык кимтэн кимнэх диэтэргин кытыҥнардык чараҥнах киэҥнэр Дэлэмен аластақ байқара тылырдық чурапчым сириттен төрүтте қалы туйгун бұқатыр болабын. Мыннык доллох күңе күн көрсөрү қапсары, мыннык соруктақ келен турабын, эппет тылгын күтебин диэтэ. Эрэ туох диэн эппиттиребит? Дуодоҕоттор, онуоха субурдуктан тойугун салгаан, той буолар бут эбит үһүм. Дьэрэ. Ала туйгун бухатыр, үтө акынны дүк соруккун, үрү суолгун, үрүдэн тоҥ суолгун тордон кэлэн турабын. Хапсаҕайды Қатыйсыаққа өрбүтүн курдук өмдөй-сөмдөй түсүөккэ. Диэтэ дьэ доҕоттор икки аарма бухатыырдара дьархайын ордубуттан аралдьыйа быһыытыйбакка түөнэ маҕан түһүлгэҕэ киирэннэр торҕо күннэрин тоҕута түсүө сырыттар кырыктаах кыргыһыы кытаанаҕы буолла хапсаҕай киэн тустуута буолла тоҥ буотубуттарга дьутубутук тээтлэри не пур етчэхтэригэр дири биритэ бистилэр 88 хонук устата сылайбакка сынньаммакка сырыддарыттан үтүө сырыттылар торҕо күннэринэн тоҕута сүө сырыттылар кинилэр диэтэх дьон охсуспут киирсибит омуннарыгар өйдөбөтөх киһилэрдүү куттаныах курдук үгүлүү бүгүлүү өттүктэ өттүктэ харсаллыгы сырыттылар икки өҥүрэ оҕустар курдук икки өҥө оҕустар курдук ханылыха быдыһан киирэннэр торго күннэринэн тото сүйэ сырыттылар. Дара ана ала тойгун каддак киирсибити. Ала туйгун бухатыыр хоттороору гыммытын билинэн үөһэ үрдүк айыыларыттан хаманнык диэн көрдьөһө турда. Көрө буо, көрө буо, айбыт айыыларым, күн улуттын көмүскеллек олоҕото буолабын. Манны курду қапсыгы күс бер күс береңет кыайыры көйдөк мүе бір кисте берең же очоғуна быпастыгыз былчыңнарым қастабыт қараларым күстерин билеғим диэтэ. Дьэ доҕоттор онтон туран Бүтэлик. Аха. Диэтэ онна хайаабыты? Диэтэ. Аха. Дьэ доҕоттор итини истэ биһиги киһибит тустуулаах бура бөҕөбүт субукурдук диэн көрдөһөр ааттаһар бэйэтин муннугар бар көмө киһитигэр тойуктаах буолбут эбит үһү. Дьэрэ. Уяр, уячын колобур, оңостор киме. Бу үлүгэр күстээх ала туйгун бухатыры кайдах гынан охторобон. Диэтэ. Онуоха туран субукурдук тен муннугар бар көмө көмө сүбэ болар киһитэ субукурдук тен ортолуйду улуу удаҕаны тойуктаах болар бу Дьэрэ туох тирэбити? Миндетек тусту кене баһылабыт баһылабыт сүмэ сүбэбин алгыспын этэр күнүм анаттан кэлли. Дьэ олум барыксына атаққа кирэҥҥин төһөлөҕүн қарбаңын бөҕөҕөччөҕүттэн ылан умсатардан. Диэтэ. Онуоха дьара. Ала туйгун бухатыр кыыгыра быһытыйда күстээх өйө көмөр көннөн уохтаах снааты уолгур оргун сүүһүн хана сүрэллэн самаманнык саҥалаах Дьэрэ ким кыайар эбитий? Дьэ буо, дьэ буо, мен маннык быгы Мин маннык күҥҥэ хотторо бытыйарым сөбө суох диэбин. Дьэ ол инилилэртэн тутуһун тэҥҥэ иллэхэйэлэхтик Дьэ, тэгил дойдуттан тэҥнээхтэр көрсөннөр, ол дойдуттан холоонноохтор көрсөннөр, дьэ, эйдэмнээхтик түмүктүөххэйиҥ, уоскуйуоххайыҥ диэн буолла. Дьэ, билигин уонна дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Дьэрэ. Үтүө күннэн буолуохтун. Бу үчүгэй баҕайы проект тэрийбиттэрэбит. Мин бу күөх экранынан көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын маннык улуу олоҥхобутун, хүдү баайбытын маннык толорооччулар, олоҥхону толорооччулар маннык биһиэхэ тарҕата, оҕолорго үөрэтэ такайа дьыллартан олох киэҥ туттабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу эдэр оҕолор холобура бу тута хоһуйан олоҥхоҕо бу биир теманы тута маннык этэллэрэ, толороллоро олох уустук диэханым. Мин бэйэм буллаан олоҥхону толорбоппун, ол эрэн артыыс быһыытынан маннык көрөммүн олордохпун олох үчүгэй баай эбит. Молодецтар олох. Окей. Үтүө күнүнэн. Оттон бу күннэргэ бу Дмитрий Петрович Коркиҥҥа аналлаах турнир буолан эрэр уонна кини туһунан киинэни көрдүбүт. Туох да сүрдээх таһаарыылаахтык, туох да сүрдээх ситиһиилээхтик ааһан иһэр. Уонна оттон бу ол онно дьүөрэлии бу теманы талбыккыт, киллэрбиккит үчүгэй. Уонна оттон бу көрөр ыччаттарбыт чахчы даҕаны тустууга, хапсаҕайга сыһыаннаах дойдулар таһындьаллар. Ол курдук Ульяна Чурапчыттан, Никита бу хапсаҕайдьыттарынан биллибит Үөһээ Бүлүүттэн сылдьаллар. Оттон Никита буолла бу хапсаҕайынан дьарыктанар, онун интэриэһиргиир диэн билэбит. Ол иһин оттон көрбүппүт, көрбүппүт курдук туох даҕаны наһаа олох арыллан, сүрдээх үчүгэйдик хоһуйда, туойда. Уонна оттон этиэххэ баҕарыллар бу олоҥхоҕо уопсайынан бухатыырдар хайдах киирсэллэрий диэн. Кинилэр бу саабыланнан, батыһаннан охсон, охсуһан хайыллар ду, киирсэллэр дуу, тусталлар, сутуруктарынан киирсэллэр дуу диэн ыйытыкка үксүн кинилэр хапсаҕайдаһаллар, бу сутуруктарынан киирсэллэр. Онон бу олоҥхоҕо дьиҥэр үгэс буолбут матыып буоллаҕа дии. Ол ону оттон аныгы олоххо дьүөрэлээн бу ситуацияҕа маннык буолар диэн көрдөрдүлэр. Оттон кыыс киһиэхэ уустук буолуо, ол гынан баран оттон иһин биир Ульяна үчүгэй баа потенциаллаах эбиккин, оннуттан сайдан иһиэҥ буоллаҕа дии. Үтүө күнүнэн. Олус сэргэн олорон иһиттим. Бу тута хоһуйуу диэн олоҥхону толорооччу уонна олоҥхоһут олоҥхоһут киһи уратыта буолар буоллаҕа дии. Мин бу бэлиэтээн көрбүппэр Никита олус арыллан толордо уонна онтон Ульяна бу тылын-өһүн уонна сэһэнин кыратык тиийбэтэ быһыылаах диэн мин бэйэм бэлиэтиэхпин сөп. Уонна бу эһиги эдэр оҕолор буоларгыт быһыытынан маннык үрдүк таһымнаахтык толороргутуттан мин олус үөрэ иһиттим. Бу олоҥхону толоруу да буоллун, олоҥхоһут олоҥхоһуттар да буоллуннар, кинилэр толоруу эрэ маастарствота буолбахха эрэ тылы тылларын-өстөрүн баайа, бу кинилэр образтары ойуулааһыннара бу манна барыта көстөр. Ону ол ону эһиги үчүгэйдик көрдөрдүгүт диэммит бэлиэтиэхпин баарым. Махтанабын. Дьэ, дьүллүр сүбэҕэ махтал буолуохтун. Бу Саха сиригэр 60-тан тахса анаан-минээн дьарыктанар эдэр олоҥхоһуттар бааллар. Ол курдук бу оттон олортон биир бастыҥнара уонна хорсуннара бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа тэрийэн ыытар Олоҥхо Баатыл диэн күрэххэ быһа эпииргэ түһүлгэтигэр бу кэлэннэр оттон күөн көрсө эн мин дэсиһэн эрбии тииһин курдук эгил-тэгил түсүһэ сылдьаллар. диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ону таһынан Саха сиригэр бастакы Олоҥхо ыһыаҕа 2006 сыллаахха Сунтаар улууһугар ыытыллыбыта. Онтон ыла республика 16 улууһугар буолла. Бу барыта олоҥхо сайдыытыгар сүҥкэн суолталааҕа саарбахтаммата биллэн турар. Быйылгы Олоҥхо баатыл тахсарыгар көмө буолбут тэрилтэлэрбитигэр муҥура суох махталбытын биллэрбит. Ол курдук, Саха көбүөрэ сахалыы оһуордаах көбүрдэри атыылыыр маҕаһыын. Айран фирменнай таҥаһытыгар тэрилтэ. Көмөлөк сахалыы иһит маҕаһыыннарын ситимэ. Арт Алгыс полиграфия тэрилтэ. Ону тэҥэ Сибэкки маҕаһыынын ситимигэр барҕа махтал буоллун. Дьэ уонна маҥнайгы түһүмэхпит оттон кыттыылаахтарыгар этэргэ бу күүстээх анаалаах хорсун олоҥхоһуттарбытыгар оттон махтанабыт. Бу үчүгэй баҕайытык оттон бэриллибит теманы ситэри арыйаҥҥыт, өйдөөҥҥүт, бэйэҕит тылгытынан, тойуккутунан арыйбыккытыгар махтанабыт. Чара уонна күндү көрөөччүлэр биһиги угуйукка барабыт. Омуннааһын, тэҥнээһин, тыыннааҕымсытыы бу улуу айымньыбыт сүрүн баайа дуола буолар. Бу омуннааһыны, тыыннааҕымсытыыны тэҥнээн көрүүнү ылан биэрэбит буоллахха, олоҥхо чиэппэрэ эрэ хаалара буолуо диэн биир бэйэбит санаабыт оннук. Кырдьыга даҕаны олоҥхо тылынан-өһүнэн норуот муудараһын, айымньытын, аан айылҕаны кэрэтин ойуулаан таһаарар улуу сүдү айымньыбыт буолар. Билигин буоллаҕына атын омуктарга тэҥнээн көрдөххө, бу олоҥхолортон биһиги айымньыбыт норуот иккардынааҕыга биир бастыҥ чаҕылхай айымньы буолар диэн алҕаһабаппыт буолар. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, салгыы биһиги студиябытыгар кыттааччыларбыт киирэн олороллор. Ол курдук Вера Цыпандина уонна Надежда Акимова. Дьэ кинилэр билигин эгил-тэгил түһэннэр, эмиэ тылы туһуннаран көрөннөр бэриллибит теманан кинилэр олоҥхолоон көрүөхтэрэ. Санатан этэр эбит буоллахха, күндү көрөөччүлэр, бу биһиги кыттааччыларбыт бастакы түһүмэххэ алтыалар. Онтон бу түһүмэх түмүгүнэн дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан икки кыттааччы хомойуох иһин туоруур, иккис түһүмэххэ түөрт эрэ кыттааччы дьэ бу кыайыылаах туһугар киирсиэхтэрэ диэн этэбит. Дьэрэ, Вера уонна Надежда сорудаҕы истэбит. Аҕыс булас суһуохтаах Айталы Куо, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарма Куо дьаны талаҕыт бэйэҕит да, Саха сирин кэрэ куота диэн күрэххэ күөн көрсөллөр эбит. Саха сирин кэрэ куота. Холобур, Мисс Якутия диэн курдук да. Онуоха тэрийээччилэр кыргыттары ас амтаннааҕын астыылларыгар көрдөспүттэр. Ас амтаннааҕын астыылларыгар да. Ол эрээри оттон биһиги кыттааччыларбыт манна хатан алаадьылаабат буоллахтара дии. Ол иһин эһиги буоллаҕына уран тыл көмөтүнэн олоҥхо тылын олуктарын туһанаҥҥыт, дьэ араас аһы, минньигэс аһы астааҥҥыт биһиэхэ манна куоталаһан көрдөрүөхтааххыт. Хэптэ. Дьэ, ол бэлэмнэнэр кэмгитигэр биһиги сюжет көрүөхпүт. Бу күрэх аан бастаан аан бастаан бастакы тэриллэригэр кыттыбыт буоламмын, ол амтанын билэммин, бу эйгэни өссө төгүл амтаһыйаарыбын уонна өссө төгүл бэйэбин холунан көрөөрү кэлбитим. Кистээбэккэ этэбин, бастакыга биһи барын хаайылаах этибит. Барыта бастакы буолан быһылаах, хаҥа этэ, бэйэ-бэйэбит туспутугар наһаа ыалдьар этибит. Билигин арычча күрэх туоҕа баар, тыына баар. Оҕолор бары да күүстээхтэр. Хэп ол эрэн буоллаҕына Айталыын быйыл олох арыллыбыт Никита, Ася. Ол ити кыракый кыргыттартан киһи толлор, ким күүстээҕин. Ото бэйэм кыайам диэн санаалааххын дуо? Оннук эрэ санаалаах кэлбитим оттон. Өлүөхмэҕэ маннык олоҥхоһут диэн, олоҥхо толорооччу диэн олох аҕыйах. Ол иһин бу миигин мин буоллаанан 16 сыллаах олоҥхолоон хаҕылаабытым. Ол онтон ыла олох өйөбүллэрэ кытаанах. Долгуйа-долгуйа түүннэри күнүстэри утуйбакка эрэ бэлэмнэннэм диye. Туох баар олоҥхону барытын ааҕан, хатылаан, тойук бэйэтэ туойан, уопсай иһигэр ырыа-тойук бөҕөтөтүм. Олоҥхону икки төстө маннык араарабын. Арааран бараммын икки төстө хатылаан бараммын өйбөр тута хаайабын. Олоҥхоҕо ханнык оруолу толороргун сөбүлүүгүнүй, Надежда? Олоҥхоҕо Бухатыыр киэнин. Куолаһым кыра эрдэхпиттэн баппат быһааҥалаах тиллэр этэ. Унаата куолаһым бэйэм кэнэ дьиҥэ суон ээ. Ол иһин бухатыыр киэнин ордук таптаан толоробун. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги олоҥхоһуттарбыт Вера уонна Надежда тылларын-өстөрүн чочуйаннар, турукка киирэннэр олороллор. Өссө биирдэ быһаарабыт, аҕыс була суһуохтаах Айталы Куо, Надежда буолар, уонна туналҕаннаан ньурдаах Туйаарыма Куо. Дьэрэ, бардыбыт. Уу курдук арай биир үтүө сарсыарда кэпсээтэ кэпсээн сонунтан сонун олоҥхо буолан баран омуннаах соҕус буолла тоҕус була суохтаах туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо барахсан кэрэ сэбэрэтин көрүнэ туран суб курдук диэн өй киирдэ бэт киһиэхэ мэйии киирдэ улуус улуус аайыттан уһулуччулары сир-сир аайыттан кыраһыабайдары көрсөр кэрэ күрэх буолара сир аннынан иһиллибитин биһи кыыспыт субу курдук диэн сытыары тутан сыаналаата, туруору тутан толкуйдаата уонна ол күрэххэ ол күрэххэ кытта барар санааттан сарсыардаттан туран арыылаах алаадьытынан алгыстаан туран ас астаан баран субу курдук диэн ырыалаах буола турда. Дьара. Күҥҥэ кэрэни кэрэхси үтүөнү үксэтэр үтүөкэннээх түлгэбэр барарабар Үөҥҥэ кайылартан көрдөстөҕүм буоллун диэтэ. Аха, көрдөстө. Дьара Айталы ко хайдах бэлэмнэнэр эбитий? Айталыын ко аҕыс була суохтаах Айталыын ко субу курдук диэн тойуктаах буолбута эбитэ үһү. Дьара. Дьэ бу дьэ бу бар дьоммун алгыстаах аладьыннан күндүлэтэҕим буолуохтун утахтарын ханнаралларыгар уохтаах кымыс эмис собону ууран биэрэммин ааталаатым. Виталик бириэмэн онно дьэ кини туох өссө ханнык аһы астыыр эбитий? Остуолга субугудуктен эмис этим, үүттээх аһы, сүөгэй, Күөттэх ууран, дьонун субу курдук диэн аһаппыт. Аха, сөп, дьэрэ, туйаарыма куо. Дьэ ол кэнниттэн туйаарыма куо тура-сыта толкуйдаан баран аҕыс кыыс дьахтар албаһынан харалтан дьаарык халҕан арыйа баттаан көрөн турбута, били киискэ кистэммитэ, саарбаҕа хаспыта, таҥаһа хаба барыта бэлэм буолан биэрдэ. Ол кэнниттэн бии кыыспыт бэрэ тугу гынаммын бу дьоннору ас астааммын соһутабын диэн толкуй бөҕөҕө түстэ. Оо, төһө да өр толкуйдаабытын билбэтим, ылла даҕаны бэргэһэ бэргэһэ аҕа бэллэҥнэттэ, үтүлүк-үтүлүк аҕа үллэҥнэттэ даҕаны просто хобордооххо биирдэ бата бэрэскилэри астаан батытарынан кэбистэ. Ол кэнниттэн кини кыыска маннык диэн санаа киирдэ. Били бэйэлээх эр бэртэрин куттахтарынан таптыыр буолаллар ээ диэн баран ити кэнниттэн дьэ собооруйатын хоспооруйатын бука барытын хостоон таһаарда мундуруйатын солууруйатын барытын кистээн кээстэ дьэ уонна хубу курдук диэн айаҥҥа турунаары туран ийэлээх аҕатыгар эттэ. Көрө бу, көрө бу, ары тойон аҕакым, иппит күбэй хотун ийэкэм эдиэтэ дьоннор акытын аттатар күнүм дьэһүнэ. Жара айталын куо. Айталыын куо бу чүө чахматтарбатах кэбиттен савынныктен ырыалаах тойуктаах турбут эбитэ үһү. Жара, тоҕу астыыр эбитий? Бу бу Үрүҥ көмүс илин кэбиһэрбин кэтэммин Солко ырбаахыбын кэтэммин субу курдук састыгым диэн толкуйдатым. Села кортоскалах тотою миинин буһаран эр дьоннор бун аталым. Диэтэ, дьэрэ? Дьэ ол кэнниттэн оҥостуу бөҕө оҥоһунна, ол ол дэрэн кэннин хайаан көрбүт арай били хатантык курдук эбит. Биһи кыыспыт толкуйдуу биэрдэ даҕаны били хаһаастаах хаспаҕын хаста, уурунуулаах омуһаҕын хаста. Дьэ ол кэнниттэн сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи иитэр этибит, хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы хорҕотор этибит. Кыынньар кымыста уохтаах утахтаах алын диэн хамначчыттарыгар сорудахтаан кэбистэ. Онуоха буоллаҕына хамначчыттара иһиттибит истибэтибит диэтилэр даҕаны сырса турдулар көрүөх бэтэрээ өттүгэр дэ ыаҕаһынан кымыһы быыппаҕа уһубу курдук аҕалан иннигэр ууран кээстилэр. Дьонуоха биһи кыыспыт барар кэмэ кэллэ, ол курдук ийэлээх аҕатыттан алгыс көрдөөтө. Дьэ-до, дьэ-до, бары дьонум бука бары Айанныр аратыкпыр үст күлүгэн көлөккөтүгэр үҥэн сүктэн алгыста хайатылгытын күүтэн турабын диэтэҕэ. Онуоха дьэ кинини ийэлээх аҕата уонна бүтүн дьиэлээх дьоно бука бары үөрэ-көтө атаара алгыы хаалбыттара эбитэ үһү. Дьэрэ Айталыын Куо, онуоха? Онуоха Айталыын Куо Баҕар туора дьикти аһастаабыта буолуо диэ. Чэрэ? Онуоха Айталыын Куо субурдук диэн онуоха Айталыын Куо субурдук диэн тойуктаах турбута эбитэ үһү. Дьэ бу дьэ бу Дойду мөлөхүмэ хортос катын буһаран биэрэммин өлөхүмэ сырын остуолга уурдахпына дьүллү. Минньигэстик аһаан бараннар дьоллонон олорон миигин кыайыылаах оҥоро диэн. Айталынко инник диэн курдук санаалаах эбит. Но Дьэ махтал буолуохтун кыргыттарга. Биһиги бары иһиттибит аччыктаары гынныбыт диэбит курдук да буолараммыт. Этэргэ ыла Өлүөхүмэ били хортуоскатыттан дьаһоккой бөҕө астаатылар. Били биэдэрэ-биэдэрэ бөҕөннөн диэбит курдук бэрэски бөҕөнү биллэргэттилэр. Дьэ, онон дьүллүр сүбэлэргэ санааларын истиэххэ. Аха, кыргыттарга махтал. Олоҥхо диэн киэҥ буоллаҕа дии. Тыла-өһө, сүмэтэ баай киэҥ-куоҥ буоллаҕа дии. Онуттан бу кып-кылгас бириэмэ иһигэр иһин биир табыгаһы оһуох оҕус. Онуттан бу кыргыттар үчүгэй баайтык эмиэ кыратык юмордаах оҕустук киллэрэн биэрдилэр. Үчүгэй баай хадar тута хоһуйан уопсанан истэрим аннык бастакыбын көрдүм, иһиттим. Онон хайдара сөбүлээтим аҕай маладьыас кыргыттар эбит. Дьэ бу маннык сорудаҕы олус биһирээтим, кэрэхсээтим. Бу манныкка чахчы даҕаны киһи таһыма, олоҥхону толорооччу таһыма көстөр эбит. Уонна оттон бу чахчы даҕаны Саха сирин кэрэ куолара иккиэн бу манна олороннор үчүгэй баҕайытык дьэ хоһуйдулар. Уонна оттон опыт диэн эмиэ баара биллэр, саҥа саҕалааччы диэн баара өйдөнөр. Угуламмар оттон бу Надежда Акимова өҥ буордаах Өлүөхүмэттэн дьэ бу хортуоппуйун, сыырын сиэбит курдук сананныбыт үчүгэй. Уонна оттон кэлэр өттүгэр эн иннигэр үрдээх элбэх үлэ кэтэһэр. Бу олоҥхо тылыгар-өһүгэр, тойугар үрдээх итинтикэҕин бырахпаккаҕын салгыы сайыннаран ис. Оттон өйдүүбүт Өлүөхүмэҕэ кырдьык элбэх омук алтыспыт, элбэх маннык сахалыы тыыннаах улуус диэн быһаччы эппэккит. Ол оннукка дьэ бу саха фольклорун сөргүтэ, тарҕата сылдьарыҥ олус хайҕабыллаах. Онтон Вера Сыпандина биллэн туран үрдээх опыттаах, иһиттибит олох чахчы олоҥхо тылыгар өһүгэй өһүгэр майгынныыр, уонна оттон кырдьык даҕаны олоҥхоҕо маннык киириэн сөп эбитэ диэх курдук санаалар кэлэллэр. Махтал. Кыргыттар маладьыастар. Эһиэхэ улахан махтал. Орудахтаргыт уратылара киһини өһөхтөрөр. Бу билигин истэн баран тута хоһуйан киирэн барыах диэтэххэ ыарахаттардаах буолуо. Дии, онон оттон бу мин аныахпын Вера икки да үс да күнү быһа толоро олоруох курдук туруктаах. Уонна оннук курдук арылынна. Хоһооно, тыла-өһө, тойуга олох тахса турар, тахса турар, ону олох молодец, үчүгэй хэргээн иһиттим. Оннотон бу эппиттерин курдук опыттаах киһи буоларын быһыытынан элбэх олоҥхону да истибитиҥ буолуо, элбэх толорууну да истибитиҥ буолуо, онтун барыта мээнэ хаалбакка эрэ, эйиэхэ бу олоҥхо тыына, үөгэ, хүмэтэ барыта бэҕэр идэ сылдьар эбиккин. Онтукан олох дьэ бай күүс-көмө буолла быһылаах диэн бэлиэтибин. Оннотон Надя кистээбэт буоллахата биһиги үөрэнээччибит буолар, университет студентката. Бу күрэххэ кытта олороруттан биһиги университет уоннаттан хаапыдара даҕаны наһаа үөрэбит уонна эйигинэн киэн туттабыт, молодец, Надя. Оннуттан туох бар эн учууталларын ааттарыттан эйиэхэ туох баар күүһү, кыаҕы, ситиһиини барытын баҕарабыт. Оннуттан бу бэлиэтээбиттэрин курдук эмиэ кыра долгуйуу да баар быһыылаах. Оннуттан эдэркин инникитин даҕаны өссө арылла туруон, бу кыаҕын өссө үрдүү туруо диэн баҕа санаабытын этэбит. Үндүү дьүллүр сүбэбитигэр баҕа тылгытын туһугар махтал буолуохтун. Онтон дьэ кыргыттарбытыгар холобур бу наһаа үчүгэй тиэмэ кэлбитин үчүгэй баайтык арыйан кэпсээтилэр холобур биһиги эбиппит эбэтэр туох диэхпит этэ диэбит курдукта били Туйаарыма Куо биһиги кыыспыт били харака муораны аҥаардас бэйэтэ харбаан тиийэн уҥа илиитинэн били умсаахтаан тиийэн кыһыл кыраабы аҕалан умса ууран ууга буһарда тиэрэ ууран туохха арыыга буһарда диэбит курдук холобур били дьикти оҕус аха тоҕо астыкка эмиэ хөпөтө былаа дии ону эһиги туох тиһаныгытый холобура бэйэбит бу темабытын арыйдыбыт тиһаныгыт то холобура Надежда туох тиһаныгыт? Ата ыарахан миэхэ маннык бастакытан холонор киһи ата миэхэ мен хада арыйбатым диэн так. Оттон өссө иһин били тема баарынан арыйан кэпсээтэҕин дии маладьыас. Онтон Вера туох Ити Настя пин ол кыраабы иһиирим эбитэ буолар баҕар этэн көрүөм этэ сушины иһин сиирим эбитэ буолар этэн көрүөм этэ олох оннук аһаабаппын кырдьык. Онон сахалыы били алаадьыбын Сахалыы бэри бэллэччи ха итинник. Дьэһэп. Махтал буолуохтун. Дьэ уонна билигин угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн икки кыттааччыны салгыы истиэхпит, көрүөхпүт. Олоҥхо тыл кэрэтин, норуот баайын үһүдүтүн барытын көрдөрөр. Бу биһиги биэриэбит республикабыт төрөөбүт тылын харыстыыр уонна сайыннарар бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Бу биһиги биэриибитин көрөннөр кыттааччыларбыт, эдэр оҕолор, саастаах да өттө Олоҥхобут кырдьык даҕаны бу билиҥҥи кэмҥэ дьүөрэлээн сайдыан сөбүн, ону тэҥэ бэйэтин ис тутулугун, олуктарын уларыппакка олоҕурбут ньыманан барыан сөбүн дьоҥҥо санааҕа киллэрэр толкуйдатар буолуохтаах. Дьэ уонна билигин биһиги кыттааччыларбытын көрсөбүт. Айтал Винокуров уонна Аксинья Степанова кинилэргэ сорудах биэрэбит. Олоҥхоҕо Аал Луук Мас олох төрдө тыыннаах буолуу бэлиэтэ. Билигин эһиги күндү кыттааччылар Аал Луук Мас хайдах үүнэн, сайдан тахсарын хоһуйуохтааххыт. Дьүүллүүр сүбэ ким тыла баайын, омуннааһынын, тыыннааҕымсытын көрөннөр уратыны, таһыччыны ким ордук таһымнааҕын сыаналыахтара, көрүөхтэрэ. Билигин буллана хаҕылыахпыт иннинэ сюжет эһиги бэлэмнэнэр кэмгитигэр сюжет көрүөххэйиҥ. Тута хоһуйуу, ону тэҥэ аныгылыы ньыманнан олоҥхону көрдөрүү диэн түһүмэхтэргэ олус ыарырҕаппытым. Чуолаан олоҥхону аныгытытан көрдөрүү диэн түһүмэххэ олус ыарырҕаппытым. Хайдах мин аныгытытан көрдөрөбүн диэммин толкуй бөҕө түһэн бараммын таһын бэккэ кытынным диэн үөрэн көтөн турабын. Олоҥхонуттан билигин аныгы ньымаларынан туһанан таһаарыахха сөп. Билиҥҥи кэм ыччатын, билиҥҥи кэм оҕолорун аныгы ньыманнан диэн холобура оонньууларынан, мультиктарынан, билигин оҕолор бары төлөпүөнтэн ордубаттар. Оттон билигин хаамай төлөпүөнтэн кинилэр информацияны ылан олорор кэмнэрэ. Ол иһин биһиги ити информационнай күүһү диэххэ туһаныахтаахпыт дии саныыбын. Ону олоҥхо баатыл эмиэ бу олоҥхо сэҥээрээччилэри олус олоҥхоҕо дьону угуйар. сэҥээрдэр. Айтал онтон хас биэрии айы көрдөҕүм ахсын эн аа-дьуо сылдьар курдуккун дьэ ону бу аһаҕас эфиргэ тахсаргар, бу баатыллаһаргар эҥин долгуйаҕын дуо? Уонна турукка хайдах киирэҕиний? Оо, долгуйбат артыыс диэн суоҕа буолуо, һэ. Олоҥхоһут диэн биир оруол театр одного актера диэн буоллаҕа дии. Ол иһин хайа баҕар артыыс долгуйуохтаах, хаһан баҕарар көрөөччү дьүүлүгэр таххар буоллаҕына, Ол курдук мин эмиэ күн инниттэн балачча долгуйабын, таххаара да туран долгуйабын, оттон көрөөччүлэргэ биллэрбэппин хайдах долгуйбуппун. Олоҥхо күн бүгүнү тутоо күндүнүй диэн оттон биһиги буллаҕына бу сахалар биһиги саамай улахан айымньыбыт олоҥхо. Биһиги туох баар баайбыт, биһиги туох баар сахабыт тыла, саамай биһиги сахабыт тылын сүмэтэ, сыата, сымсата чыста барыта бу туохха олоҥхобутугар сытар. Мин саныахпар Игнатий Слепцов сыыһа туораата диэхпин баҕарабын сөп. Бэйэм ис санаабар тойтахына биһиэхэ бу билиҥҥи үйэҕэ, билиҥҥи эдэр ыччакка олоҥхону суруйар ыччат олох аҕыйах. Эп олох уон тарбах иһигэр эрэ биһи ааҕабыт олоҥхо суруйар оҕолорбутун сөп. Биһи бу бэйэ иһиттэн таһаарбыт былыргы олоҥхолор элбэһин элбэх олоҥхоһутуттан былыр олорон аастаҕа дии быйылгы Бу билиҥҥи үйэҕэ олоҥхоһут диэн аҕыйах бэйэ иһиттэн таһаарар, ол иһин биһи билиҥҥи ыччаттарбытын, олоҥхону суруйа сылдьар ыччаттарбытын харыстыахтаахпыт, кинилэр оттон оло инники тута сылдьыахтаахпыт дии саныыбын. Антон ким кыайыа дии саныыгын Аксинья? Олох точно диэн этэр кыаҕым суох, бары да күстээхтэр. Дьэри күндү көрөөччүлэр, сэргэх сэҥээрээччилэр, эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэр компания каналыгар Олоҥхо Батл биэриини быһа биэриитин көрө истэ олороҕут. Билигин биһи кыттааччыларбытыгар сорудахтарын биэрбиппит. Ханатын этэр эбит буоллахха, олоҥхоҕо аал луук мас олох төрдө тыыннаах буолуу ситимэ бэлиэтэ буолар. Билигин биһи кыттааччыларбыт үрүҥ көмүс тиискит быыһынан, тымтык көмүс тылгытынан дьырыларан, кэрдиис көмүс таҥалайгытыттан эһэҕэлээн, ким ордук бу аал луук мас курдук сүдү оруолу аҕыс салаалааҕынан эрэ буолбакка байытан, тыыннааҕымсытан, ыллатан, туойтаран хайдах хоһуйу этигитий? Ону буллаҕына күндү көрөөччүлэр, кыттааччылар, анатан этэбит эһиэхэ биирдии мүнүүтэлээххит, дьүөрэлээҥҥит, балтараалыы мүнүүтэлээххит, дьүөрэлээн, бэйэ-бэйэҕитигэр убаастабыллаахтык сыһыаннаан, ситэрсэн биэрэн хоһуйсаргытыгар. Дэрэ, аҕалаатыбыт. Былыргы дьыл быһылааннаах мындаатыгар урукку дьол охсуһуулаах буоргатыгар төрөөбүтү түстэххэ үөскээбити үөдүттэххэ туой буор томтор үрдүгэр биир аҕыс салаалаах аал луук мас чэчирии үүнэн сайдан турар эбит. Дьэ онуоха туран буоллаҕына уҥа өттүттэн одуулаан көрдөххө, хаҥас өттүттэн манаан көрдөххө маннык эбит. Мотуок солко мутукчалаах эбит сэлибирии турар күөх нуоҕай сэбирдэхтэрдээх улуу улахан мас буолар эбит. Дьэ бу мас иччитэ аҕам лахсын эмээхсин былтас гынан сыбы курдук диэн ырыалаах тойуктаах бар дьонугар алгыһын тойугун аныы турбута маннык эбит үһү. Дьэ Арата туру баран дойдум дьонум барахсаттар Дьэ бүгүҥҥүлүр күҥҥүтүттэн үрдүк үөрүүгүт улааттын дьолгут соргугут тосхойдуон Диэтэ. Дьэ дуо, доҕоор, туохха даҕаны тэҥэ суох туой саар булгунньоҕум томтойу үрдээн тахсыбыт үөгүлүүр үрүт өттүттэн туоллар 90 саһаан тэллэх өттө төгүрүмтэлээх, айгыр силик бэйэккэлээх, аҕыс салаалаах, аарыма ааллуук мас аһыныгас айыы андаҕардаах, араҕас маҕан халлаан алын кырыытын ааһа түһэн, үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өтөрү үүнэн испит эбит. Дьэ доҕоор, бу барахсаттар аһары үүнэн тахса турарбыт сэттээх, сэлээннээх буолуо диэннэр аҕыс нуоҕай нус халлабаалары кылбаамаҕан кыталык кыылларым кынаттарын намылыппыт курдук таҥнара куоҕаһан түспүттэр. Бу ааллуук маһын иһиттэн аан алахчын хотун тахсан эмиийин кэрэтигэр дылы быктан олорон бу курдук диэн тойук туойан амалыйа турбут эбитэ үһү. Да күөх торҕону тэнитэн ийэ сирбит чэлгиде чэгиэн чэчирин астыбыт эрэкэ дьэрэкэ оҕолор сир симэҕини киэркэйдилэр. Сир симэхтэрэ туох дииллэр эбит? Дьэ, онуоха туран буоллаҕына, сир симэхтэрэ диэн бу курдук үөрэ-көтө ыллыы туойа тыһырдьыбыттар маннык эбитэ үһү. Дьэ, бу күн оҕолорун айыкан аймахтарым дьэ бу орто туруу баран дойдугутугар дьэ туһалаах дьон буолан улатаҥҥыт. Сиргитин дойдугутун Қарысты араңачылы сылжарын оғалар. Же онон дибин бары үтөнү керени бағардақпыт буолуохтуон. Дьэ, бу эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор бу тула хаамсы сылдьаннар иккилэ харелке харахтарынан аал-луук маһы эргитэ урбата көрөн турдулар. Күн диэки өттө бэдэр истээх сону тиэрэ таппыт курдук күөх килиэ хатырыктаах эбит. Хаҥас өттүн диэки халта көрөн кэбиспиттэрэ, тииҥ уораҕата истээх сону тиэрэ таппыт курдук күөх килиэ хатырыктаах эбит. Баай ыалын бастыҥ чорооннорун атаҕыттан таҥнары ыйаан кээспитин курдук дьоҥкур көмүс туораахтаах эбит. Сири иһит түгэҕин түөрэйдии тутан ылбытын курдук нэлээр көмүс сэбирдэхтээх эбит. Дьэ, бу аал-луук мас аалыы далбаатыы сэбирдэхтэрэ бу курдук диэн намылыһа тураннар тойук туойан дорҕооно бу диэки иһиллэ турбута эбит үһү. Эрэ? Араҥаччылыы турдахпыт үс саханы үөскэтэн түөрт саханы төрүттэн биэс саханы бигиргэтэн турдахпыт. Дьөрө, аны маннык диэххэ холобур бу хүбэ бирис үйэттэн аныгы киһи тиийэн кэлбит сап олоҥхо дойдутугар уонна дьэ бу ааллук маһа көрөн туран бу аныгы киһи хараҕынан хайдах ойуулуон сөбүй? Дьэрэ? Дьэ, аныгы киһим хүрбэ биирис үйэм киһитэ хубу курдук диэн ыллаан туойан ааллук маһы аҕыс салаалаах ааллук маһын чэчирии сайдан турарын көрөн дуоһуйан астынан туран маннык хоһуйбута маннык эбитэ үһү. Хайдах хоһуйар эбитий? Дьэ былыргылыр үйэттэн уруккулуур олоохтан кэлбит омуннакай олоҥхом айымньытын иһигэр ойууланан сылдьар аҕыска салалаах чэчири үүммүт аллук барахсан сыл сылайытын улуустан улууска олоҥхо ыһыаҕын ахсын оҥоһуллан бар дьон сэҥээриитин ылыан ылар. Аха, но. Дьэ? Онтон туран буоллаҕына сүрбэ биирис үһэ үйэ киһитэ бу курдук диэн аал-луук маһа эргитэ урбата көрөн тураммын, хоммут уоспун хоҥнорон өрөөбүт уоспун өһөлөммүн, аҕыс салаалаах аал-луук маһын барахсан өрө анньыллан тахсыбытын көрөн тураммын, кыра 30 салаатын эргиччи көрө тураммын бу курдук диэн тойук туойан бардаҕым. Үс дойдуну ситимнир аллук маыма барахсына кыра отуна маына көрөн турдахпына мэҥэлэрим Көммөтөх қамсан иһэллэрин курдук тумул бэһэлэгэнэ бэстердэх эбиэт Қаңылаһыма хотуттара қамсан иһэллэрин курдук арысыкым қақыяқтардақ эбиэт аныгы Мактал болохтун, эги доктор тойкутун этергалы бир Исти көрөл урокко хөп курдук. Үстэх күн диэбит курдук истэ олорукка хөп жара жүллүр сүбэни истиэх хайың. Аха, буоллаҕына бу аасыкка биэриигэ мин көрөн аһарбытым бу кимнээх Айталлаах Аксиньяны олох атыттартан олох чорбото соҕус көрбүтүм. Тоҕо диэтэр кинилэр артыыстааһын быһыытынан бу олоҥхону толоруулара баарыттан да көстөр этэ. Кинилэр бэйэлэрэ толоруулларыгар. Онтон бүгүн хайдах эрэ иккиэннэрин тутан ылан манна олордон баран тута хоһуйтарбыттара хайдах эрэ Аксинья хайдах эрэ кутуллан түһэ турар тойуга даҕаны тыла-өһө даҕаны хайдах эрэ миэхэ үчүгэй баайтык иһилиннэ, чуолкай баайтык хаҥата-иҥэтэ кэлэрэ миэхэ эрэ хайдах чорбойон иһиллиннэ диэхпин баҕарабын. Дьэ, кырдьык, кырдьык оттон бүгүн Аксинья ордук табыллан бу аал луук мас уобараһын арыйан көрдөрдө, аныгы киһи даҕаны хайдах көрөрүн, бу тыла-өһө, тойуга даҕаны үрдээҕин кэрэхсэттэ. Оттон Айтал даҕаны эмиэ туохтуу сатаата. Ол гынан баран оттон бу ман тоҕо манныгый диэн боппуруос үөскүүр. Дьиҥэр оттон кырдьык ааспыт сырыыларга тэҥҥэ иһин анньыһан испит буоллахтарына бу сырыыга мин көрдөхпүнэ манна икки традиция, икки түөлбэ үгэс утарыта көрсүүтэ буолла. Тоҕо диэтэххэ бу ыччаттар бу Аксинья Мэҥэ Хаҥалас түөлбэ үгэһин тута сылдьар. Онтон Айтал бу горнайдар. Горнайдар буоллаҕына бүлүүлэр олоҥхолуур үгэстэригэр майгынныыллар. Ол курдук бүлүүлэр Бүлүү хүннүгэр Аал Луук маска болҕомтону уурбаттар. Аал луук мас диэбэттэр, аар кудук хатыҥ дииллэр, кыратык маннык кыратык эрэ этэн аһараллар. Хороҕор олох эппэттэр даҕаны. Ол иһин хайдах эрэ Айтал кэлиҥҥи өттүгэр репертуаргын эмиэ көрүүһүккүн, киин улуустартан ханнык эрэ тиэкиһи эмиэ үөрэт, бу маннык аал луук мас хайдах буолар диэн. Онтон бу Аксиньяҕа биллэн турар түөлбэтэ, бу бэйэтин биир дойдулаахтарын, олоҥхоһуттарын үгэһэ олох көхсүттэн били анньан диэбиккалы үрдээҕин бу бүгүн таһаарылаахтык арыйан көрдөрдүҥ. Бу кыдьык Аал Луук мас диэн олоҥхоҕо биир ураты мифологическай образ буолар. Уонна бу Айталина Ахмедовна эппитин курдук кыдьык олоҥхо үгэстэригэр түөлбэ-түөлбэ аллук маһын обраһа араас буолар. Холобур, хотуларга тиит обраһа ойууланар, бу Бүлүү бөлөхтөргө хатыҥ буолар, онтон илин эҥэр диэки уопсай аллук мас диэн ойууланар дии. Уонна кыдьык мин бу Аксинья толоруутун наһаа сэргии иһиттим. Кырдьык арыллаҥҥын, тылын-өһүн, баайын-дуолун бартын көрдөрдүн. Онтон Айталы мин хаҥа иһиттим. Ол эрэн олох туох даҕаны уратыта суохтук уонна бу Аксиньяны кытта тэҥинэн кииристиҥ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Махтал. Дьүлдүр сүбэҕэ санааҕыт иһин барҕа махтал. Кырдьык, Аал Луук мас олоҥхо биир сүдү уобараһа олох төрдө буоларын биһи хайаатар да билиэхпитин наада. Хайаатар даҕаны бу эдэр олоҥхоһуттар аҕа да саастаах бэйэлэрин олоҥхолоругар төһө кыалларынан тылын-өһүн уустаан-ураннаан бу сүдү маспытын айылҕабыт аарыматын ойуулаан дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэрбит наадалаах суол дии саныыбын. Тэр уоннаттан Һэргэхсийэ, үөрэ, көтө таарыйа билигин Дьулуур диэн ырыаны кирдьээ толоруутугар истэн көрөн ааһыаххайын. Ол кэннит Арыы буолбут арыгырар арҕаһыгар, Урукку дьыл суһук буолбут улуутуйар уорҕатыгар. Айыы дьоно аат суоҕун аҕыны айылгыны киэн күөх алааска кылы кылы ырыатын тойуга кулуйар дорҕоон сиэрин силигин ситэрэн аабуоту айах тутата. Алгысаанын арынан саха омук саргытынын санаатынын салай сара оран ураҥхы соргутунун туомунун туһаланары ыраас халлаан урсунугар туонаан ылбыт олоҥхотугар өбүгэ иппит үөрэҕинэн төлкө көрөр түөрэҕинэн төлкө үгэһинэ быккыҥҥа дылы төлкө үгэһин быккыҥҥа дылы алтан сэргэни сиргэ анньан алтан сэргэни сиргэ анньан хаттан тимири таптайан хороҕор муостаҕа хомуйан сыспай сэллэҕи сыһыытан таба кылтан тайанан хара тыаттаан ас булан Көх болбохтон аймохтон харын тыынын быыһанан халта сиргэ дьону буолан ырааҕынан ырыданан тайа сытара тайҕаланан сорунан туран суолланан сорумата хайаланан кэҥнэлэмэн кирдэринэ тундара муҥунан тулалаанан көл өрүс өттүктэн арыы-сиэ кытылла улуу дойдуну буллара халларбахтары байгына Саха ар айы тиде Саха ар айылы ситиме Саха бар тыйыстымнени тыынабы Бу күн анныгы Саха бар айы тиде Саха бар айылы ситиме Саха бар саяҕас санаатыны Бу күн анныгы Итин санааны үөскэтиэхтэнэ. Итэҕэл диэн бэйэни бэйэҕэ итэҕэйии буолар. Мин кыайыаҕым диэн, мин күүстээхпин диэн, мин дьоҕурдаахпын диэн, мин хахабын, мин хахабын, мин хахабын. Ол буолар күүстээх итэҕэл. Хас ити киһиэхэ итэҕэл иһигэр баар. Итэҕэл иһигэр баар. Итэҕэл иһигэр баар. Үсүрүн сүтэрбэтэх аатырар Азия үскү тунуну батах үс үөстэ Өлөнө өрүс үрдүгэ үс саха төрүт ыччат буола Саллаллын, сирин отун жаһанын. Дэ күндү көрөөччүлэр биһиги биэриибит бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Күрэх аата күрэх санатан этэр буоллаххына, бу бастакы түһүмэхтэн дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан икки кыттааччыбыт. Хомойуох иһин бу күрэхтэн туоруур хаалбыт үрдүк бааллаах түөрт кыттааччы салгыы айанныахтара. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан хомойуох иһин бу күрэхтэн туорууллар Ульяна Корякина уонна Надежда Акимова. Кинилэргэ ситиһиини баҕарыаххайыҥ, олоҥхо курдук аптаах-алыптаах олохтонуҥ, ыллаан, туойуҥ, айыҥ, тутан иһиҥ диэммит баҕа санаабытын аныыбыт. Сөп уонна билигин биһиги иккис түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэр манна санатан этэбит, болҕойон, өрөйөн-чөрөйөн биэриҥ. Манна иккис биэрии, иккис түһүмэхпитигэр ысымас куоластааһын буолуоҕа. Бу анал аат кыайыылаахтарын эһиги куоласкыт быһаарыаҕа. Ол курдук, 5 5 33 нүөмэргэ НБК диэн суруйаҕыт, ону тэҥэ сөбүлээбит олоҥхоһуккут нүөмэрин суруйаҕыт. Ол курдук, Аксинья Степанова куоласкытын биэрэр буллаххытына НВК диэн суруйаҕыт, тэйэҕит, биир нүөмэри суруйан куоласкытын бигэргэтэҕит. Айтал Винокуров туһатыгар куоластыыр буллаххытына 5 5 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт, тэйэҕит уонна икки цифраны баттааҥҥыт куоласкытын бигэргэтэҕит. Вера Цепандина нүөмэрэ 4, ону тэҥэ Никита Айнитовка куоласкытын биэрэр буллаххытына 5 цифраны баттааҥҥыт бигэргэтэҕит. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, кыттааччылар, биһиги түһүлгэбитигэр билигин төрдүө буолан эрэ хааллыгыт. Уонна дьэ, эһигиттэн биир киһи кылаан чыпчаал кыайыылааҕа буолар омуннаах оонньууну дьэ олохтоору эһиги долгуйа олороҕут. Бу түһүмэххэ буоллаҕына, эһиги хас биирдиигитигэр олоҥхо дьоруойун биэрэбит. Ону эһиги балтараа мүнүүтэ иһигэр кини оруолугар киирэн ыллаан-туойан, олоҥхолоон кыайыы туһугар дьэ туруулаһыахтааххыт. Икки, хас биирдии киһи иккилии мүнүүтэ. Ол аата бэйэ-бэйэҕитин быһа түһүспэккит, истэн олороҥҥут бириэмэҕит кэллэҕинэ, бэйэҕит тылгытынан, өскүтүнэн, ырыаҕытынан, тойуккутунан дьэ күрэхтэһиэхтээххит. Олоҥхо тутулун тутуһарбытын умнубаппыт, сирбитин, дойдубутун туох бар бүтүн олоҥхону эһиги билигин айан-тутан, тута хоһуйаҥҥыт, ыллаан-туойан биэриэхтээххит. Чэ ол курдук Ситэрсэҕит бэйэ. Ситэрсэн биэрэҥҥит. Оруолларбытын наардахай. Ол эбэтэр үрүҥ аар тойон баар биһиэхэ, чуҥкунуур чуура бухатыыр, Эрчимэн Бэргэн уонна Арсан Дуолай. Бу түөрт дьоруой бар. Кэрэ, биэрим бэп. Арсан Дуолай. Бэп талабытта. Арсан Дуолай. Эсинere? Хайда хайда Биһиги билигин Эрчимэн Бэргэн олоҥхоттон бу. Геройдар билигин буллаҕына бэбит анаан биһиэхин. Дьэрэ анаан кэбис. Дьэрэ үрүҥ аар тойон буоллун Айтал Винокуров, онтон Чуҥкунуур Чуура Бухатыыр Вера Цыпандина буоллун, Эрчимэн Бэргэн Аксинья Степанова, ону тэҥэ Арсан Дуолай Никита Енитов. Бары оруоллары билэҕит, өйдөөтүгүт? Чэрэ? Быһатына эттэххэ туох олоҥхоһута кини? Бу Вера киэнэ. Чуҥкунуур Чуура Бухатыыр диэн кимий? Бу хоруолуй. Бу буллаҕына Сергей Васильев Борогонскай Эрчимэн Бэргэн олоҥхото кини буллаҕына Абааһы дуу? Абааһы бухатыыра, аллараа дойду бухатыыра. Абааһылар олорбуппут. Бэйэ-бэйэҕитин ситэрсэн аҕалаан бараҕыт. Чэрэ, бардыбыт. Иккили мүнүүтэ. Аҕалаат. Дьэ, онтон төрөөбүтү түөстэххэ үөскээбити үөдүттэххэ арҕаа диэккэ адаарчы көрөн кэбистэххэ айаан ырахтар хайыта сүүрдэн кэлэ-кэлэлэр илин диэки эҥсэлгэннээх ырахтар хайыта сүүрдэн бара турбуттар эбит. Дьэ, манна буоллаҕына үрдүк айыы, үрүҥ айыы тойон бу курдук диэн ырыалаах тойуктаах ыллыы туойа амманыйа турбут эбит үһү. Дьэ, Дьэ, орто торо баран дойдум дьоно сэргэтэ Дьэ үрүҥ айыы бухатыра этэр тылбын истэн болҕой эрим Дьэ бу айаның артыгар суолуҥ үс буола түһүөҕэм Илиҥҥитин диэки көрдөххүнэ балыт Хатырыктаах сырға батысыһан аянныр телегелек сырға тилие сүрер илин артык нелейен түһен бары туруғым. Но! Дьэ доҕоор, олоҥхо диэн баран омуннаах буолла, Эрсимэн Бэргэн биир хоноот биир ыйданна, икки хоноот иккилэннэ, үс хоноот үстэннэ. Дьэ дуо доҕоор, уҥа диэки ороҥҥо олоро түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһи нүдьү бараан сэбэртин көрдөххө, илэ бэйэтин сабаҕалаатахха, быысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнардаах, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүөн харылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук соон дьондо сотолоох, сыарҕалаах от курдук сырыылаах, сырдык сырайдаах, балтарыктаах от курдук малааннаах көтүс сүүстээх, холоон ахсыматын хоҥуруутун курдук хаҥсардаах сыыйыы муруннаах, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй ыраас харахтаах, икки уоттаах саһыл утарыта туппут курдук көбүөллээх уостаах, алта былас холобурдаах, дада буурай сарыннаах, үс былас холобурдаах, үөкэйэр өттүктээх, биэс былас холобурдаах, биэкэйэр бииллээх, күүстээххэ көрүҥнээх, баабыйга майгыннаах, бухатыырга моһуоннаах киһи олорор эбит. Бу киһи буоллаҕына аҕыс сүрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһахаата, тоҕус сүрэх баһыгар хобо буолан чугдаарар, соон дьаһах сураҕы орто дойду орулуур уохтааҕа күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ, күүстээх уохтаах Эрчимэн Бэргэн диэн буолар эбит. Эрчимэн Бэргэн барахсан бу курдук диэн олордо, ол курдук диэн тойуктанна саманнык диэн саҥалаах буола турда. Эрэ, истиэххэ Сақаны үөскэтери түөрт сақаны төрүттери биэс сақаны байытары тиийэн кэлэн турабына барах дьоммор уруй айқал буолуох Ол курдук олордохторуна доҕор, аллараа дойду ааттааҕа түгэх дойду түөкүнэ. Кини диэтэх киэ субу курдук киэн улуу дойдуга ойох кэпсэтэ бараары айаннатан иһэн субу курдук диэн ырыалаах буола турда. Туох диибити? Мин диэтэх ки аллара дойдуга атым аттымыт ақан киһи буоллаҕым. Хайа кыыс дьахтар туора өттүбүттэн көрөн омсолооҕу булуоҕай. Дьэн акаас оноҕоһум оҕото сиэллэрэн иһии Мин диэтэх киһи билигин баран холоонноох доҕорбун көрдөөн эрдэҕим диэн баран атын дэй биирдээбитигэр ат биирдэ элгис гынан хаалла. Ол курдук биир киибит оччо онуоха биирдэ өйдөөн көрбүт атын төбөтө быстан хаалбыт. Онуоха бу кии туора ойдо уонна субу курдук онуоха абааһы уола сору диэн соһуйда бери диэн бэккиһээтэ ата баһа уоҕатарын көрөн баран өһүргэнин үс саан сиргэ үөһэ өрөстанна түөт саан сиргэ туора өйдө. Уонна субу курдук диэтэ. Өрөдьөлө ертатай оҕолор туспа улус тойоно атын улууш аттаҕа Эртүмэн Бэргэн үтүө киһи диэххэ дылы бэкки бэтиэхэлээх диэххэ дылы оонньоотоҕум баҕас тугун шалаҕай диэтэҕэ. Таһырдьа дуо доҕоттоор, колун каптааны хайтаһын курдук халыр тыас хайта барда түннүгүнэн үөлэһинэн сааллар чалҕан чаҕылыйда. Эмискэ дуо сойотуҥ арахтаах түүлээх илии кыыс оҕо барахсан куттаах үрэҕин кута харбаан ылаат. Дьэ, аллараа дойду аартыгын диэки хайа тутан кэбистэ. Онтон туран дуо доҕоттоор, ол дойдуну одуулааммын, бэттэх гынаммын, кэрэ көмүс тэрбэс харахпынан дьүөрэлээн көөртүм, күүһүнэн өтөҕөлөөн түһэрэн сэттэ киһини сиһиттэн аҕыс киһи атаҕыттан тоҕус толомон уоттуртан оҕусторуттан үөлэтэлээн буһаран аһаан сиэн аҕажах буолан аргынньахтаан олорон аргынньахтаан олорон отуутун иннигэр аргылун таһыгар аргынньахтаан олорон сии олоро сии кэтин сии кэриктин сиргэммэккэ хааннаах этэн хааннаах диэн хаанньарбакка сылыйбыт өттүлэриттэн сылаҥната олордо уонна субу курдук диэн тойуктаах ити курдук диэн ыпсарыта хуох ырыатын хоһооно хуох тойугун холбоон илбээн иһиттэххэ, хаманнык эбит ыр-дьаар аттаах ыттаах айаҕын аппаҥнатан ыттыы ырдьыгыны хахайдыы хаһыты турбут эбит үһү. Ар-дьаалы ар татайбын оҕолор Күн сирини булаҕа бухатыыра эриччимэн бэригэн тугун бэрдэй чоруо саҕа буолларгын Тойуктаах уоннаах буоллаҕа. Кыыл оҕо эрдэҕиттэн кыалҕаҕа түбэспит туйаарыма куо кыыс оҕобутун куттаах үрэҕин кудухарбаан ыламмын ойохулардыам оһуннум. Ойохулары туһунан кэпсэтиитэ бүппүтэ ороҥҥо сытан холбоһорбут аҕыйах кэм хаалла. Хатан охойдоон, айыы сирин дьоно аймаххыт аскыт-үөлгүт амтаннаах буолуо. Барҕа хааммалаахыны тэрийэргэ бэлэмнэнэриҥ диэн улахан саҥарбыт киһи быһыытынан куллугуруу илгиһиннэ алын сэбин түүтүн тыыр-таар тарбанна тимир чыллыры баттаҕын дьиэрэ тараамыта буолла. Дьэрэ. Дьэрэ. Чэ, аан дойду аҕата буолбут бу үлүгэр ырыаты тойук кэнниттэн туох диир эбитий? Дьэ, бу үрүҥ аар тойон бу, бу алдьархайдаах иэдээннээх үлүгэр буолбутугар дьэ бу курдук диэн санаатын этэ алгыһын туойа турбута эбитэ үһү. Дьэ бу орто дойдукабын аллара Тиһиктерин көрүҥ эрэ, дьэ бу дойдукабын быртахтаабытын кытын ордугун көрдүгүт этэ дуо диибин ой бухатыра дьэ алдьархай баҕанан амадыйбыт абаһы биһин уһун өлөрөн күн оҕото буолан көмүскээри айыы оҕото буолан ыраҥаччылары Дэ, онтон туран Эрчимэн Бэргэн буоллаҕына, абааһы уолун сордоох соҕотох сототуттан сөрүү харбаан ылан үөһээ халлаан өрөһүтүн диэки өрөһөн кэбистэ. Төннөн түһэн истэҕинэ сордоох соҕотох сототуттан сөрүү харбаан уон сири сэттэ бэчээтинэ дириҥнээҕи сиҥнэри быраҕан түһэрдэ. Дьэ, доҕоор, ити ити курдук икки бухатыыр кимиэллээхтик киирсэ сырыттылар, уорааннаахтык охсуһа сырыттылар. Биир ый орулуур 30 хонуга биллибэккэ ааста, 2 ый 60 хонуга адьас ааспытын кэннэ, 3 ый 90 хонуга томтойо туолара чугаһаабытын кэннэ, күүстээх уохтаах Эрчимэн Бэргэн бу курдук диэн тойук туойан доллоһута турбут эбитэ үһү. Көрө буо, көрө буо, абаһы уола далай акарыта эбиккена далга баппат титтиге кэбэлие тур икки харахпар көстүмэ баскын атаққын быһасынньым кэлбит сирин диэки кэбэли сеп барда сэрэн ох барда оҥон диэтэҕэ үһүм. Олора дойду уоттааҕа субу курдук диэн чоруос саҕа буолан баран тумсун дуома чобуоккатын диэн кыйда даҕаны аар дьамаан айаҕын атан өргэнэн үс саһаан сиргэ үөһэ өрө ыстана-ыстана бүллэх-бүллэх гына туойа турбута маннык үһү. Тумсун дуома чобуоккатын көрөҕө көрбөккөт айаҕын дуома баккатын мин диэтэх киһи үс сиринэн атым аттаммытахан атамаан этим үтүө дьон үөнүгэр киирэн биэрэн быстахха быдьанан эрдэҕим диэн ытыы соҥууһутан били убайын саныы түһэн баран аадьа убайым барахсан баарара буолларгы кэлэн быһаара диэн күүс көмө көрдүү ыппыт эбитэ үһү. Эрэ онуоха. Доҕоттор арҕаа халлаан аҥаарыйар саҕатыттан уй-хай ырыа аам саамайдаан кутуруу диэҕин кутурууттан атын охсу кутуруу диэҕин кутурууттан атын хобочораан аргыстаах тыһытыймыт аргыстаах аллараа дойду аатырбыт атамаана көмө көрдөөбүтүн биһиги өрүннүктэр өрбүттэрэ үсүй болбут дьон өлүннүктэригэр туттуллубут дьуо дьаар сыттаах таҥаһынан саптан үчүгэйим сейдаҕын буолан быһыы таһаа быакайан дьүһүн бодо сылбайан сирэйин дуома сириттэн уоһун дуома толлойон мааным сейдаҕын булан толугуруот тохтообуттар буйах тиритинэн илдьирте сылдьырыт дьиккэт таҥаһынан алын сэбин саптан субу курдук диэн ыллаабыта хахайдыы хаһаабыта үпсэрии хуох ырыатын хоһоону хуох тойугун холбоон илбээн иһиттэххэ маннык эбит доҕоттор. Дьэрэ. Аржалы ар татай диэтэҕим дуу абаккам сатакам да бар эбит хатан охойдон эриччимен бэрийден күнү сиригэр көҥүллүк үөскээбит буор сири буулаҕа бэрийдэ мин балты бар ытылба куону ойох ылаҥҥын олохто ылан оҥорон кинилэр диэтэх дьоннор эһигинни холбостохторуна модьууннаахтору бастонуаххыт кыччыгый кыргыттарыданыаххыт оччугуй уолаттарыданыаххыт мин киһим диэтэх балтым эрэйтээх эдэр киһи эрейбитигэр эмсэҕилээбэт эрет уол оҕо оонньообутугар огдолуйбат буолан бэрдэҕэ ол эбэтэр күөн көрсүһэр күрэс санаалаах буоллаххына кэлэрэн охойон иппит ирэнэх мас курдук ибириссэн көрүөхпүт хатын мас курдук хабырыйсан көрүөхпүт диэн өһөхтөөҕүнэн үөгүлээн баран хааннааҕынан хаһытаан баран өлөрөстөөҕүн өтөр былыр көрөн кэбистем. Дьэ ол кэнниттэн буоллаҕына охсуһуу диэн омуннааҕа буолла ханаах батастарынан хардарсыбытынан киирэн бардылар тимир тимиргэ түбэстэ бии-биигэ уолдьаста ол кыыһа онно-манна оҥолуйда илбис кыыһаҥ илийдэ ириэнэх сирибили тэпсилиннэ аҕыс кэрэхтээх аан ийэ дойду матыйахтаа курдук долгуйдьуйда үөгүлүү-үөгүлүү түһүстүлэр балык миинин курдук бадьык-будьук сырдыктаабыспатах бочоох курдук барык-сорук дойду аллараа күнүр охсуһан ордоо тустулар. Дьэ онтон тохтуу түстүлэр тыын ылаары онуоха туран буоллаҕына үрүҥ айыы тойон айыытын бухатыырыгар сыбы курдук диэн алгыһын туойан ыллаабыта эбитэ үһү. Дьэ күн айы олуһун көмүс күргэ анаммыт тостубат уҥуохтаах элэйбэт иҥиирдээх эн буолуоҕуҥ орто туру дойдукаҥ олохтоох дьонун сэргэтин быыһыыргар абыыргар үөндөл маҥан кылантыһан эйэхэ күүс биэрэн күүскэр күүс эбэн сэниэҕэр сэниэ эбэн ыттаҕым буолун инникитин кыайыы хоту кэ аргыстанан кэлэр диэн этабиан. Киһи буоллаҕына Эрчимэн Бэргэн абааһы уолун ый быдана диэн ыһан кэбистэ, күн быдана диэн үрэйин кэбистэ, өстөөхпүн өһөрдүм, саастаахпын самнардым диэн алаһа дьиэтигэр эргиллэн кэллэ. Дьэ, доҕоор, Эрчимэн Бэргэн дьиэтигэр кэлэн Орто дойду кэрэ куотун ойох ылан үөһэ уостарыттан үстүү хамыйах үүтүллэн тахсар диэри уурастылар, аллара уостарыттан алталыы хамыйах үүтүллэн тахсар диэри уурастылар. Айыы оҕолоро алаһа дьиэлэрэр кэлэннэр төрүүр оҕолорун төлкөлөөтүлэр, иитэр сүөһүлэрин күрүөлээтилэр. Быстыбат быйаҥнаах баай толум олохтоох киһи сүөһү буоланнар саргылаах саха төрдүн сайыннарбыттара үһү. Ол буолан баран орто дойду кырасаабыссатыттан сириллибит буруйугар үнтү ынньыллан эт эт бэйэтэ эмэхсийэн баран биһи киһибит ытаан-соҥоон убайа кэлэн быыһаабытыттан үөрбүт-көппүт киһи быһыытынан ол эрэн саатар аллараа дойду ааттааҕын бэйэбэр тэҥнээҕи булан ойох ылаарабый диэн убайыттан субу курдук диэн көҥүл ыла турда. Дьэ барахсаны. Буяка да буяка Дәрә убайдатыр убакым Орото ини дойду одьунастара миигин бэйэлэригэр тэҥнээбэккэлэр Киискэ кистээби сарбаҕа саһыарбыт кыыстарын уйоо биэрбэтилэр. Ээ, ол да буоллар санаам тутах бэйэ киһитэ бэйэҕэ, чоку бэйэ чокута чокуга, бэйэ баҕата баҕаҕа диэммин убайдаатар убайбыттан эйигиттэн көрдөспөтөхпүнэ кимиттэн көрдөһүөхпүнэй Ити били биһиги ааттаах кыра саабыссабытын мин диэтэхтии ойох ылларбыт аҕыс алаа кыыс оҕолонуохпут этэ, тоҕустараҕай уол оҕолонуохпут этэ, аллараа дойду атамааннарын сыдьааннара буолуоҕа диэммин эттэбэ эйиигиттэн эрэ көрдөстөҕүм буоллунай Убайдатар убакам, абыраатар гынаран абырыаҕын, көмүскээтэр гынаран көмүскүөҕүн диэн алгыстаах тылларгын биллэртэлэ турай диэн баран убайыгар үс дьүһүгэн күнүгэр үҥүрүс-үҥүрүс гынан төҥкөммөхтүү турбут эбитэ үһү. Тор арсан дуолай обургу аллараа дойду арҕаа хааллаан аанын анныгар олохтоох тойон буолан тоҕус бууттаах тайаҕынан ньыгыл таас муостаҕа лос гына охсорун кытта Охсоот даҕаны субу курдук диэн саҥалаах ити курдук диэн уордайбытын уҕарыппакка, санаабытын талырыппакка, кыыһырбытын кыларыппакка туран биир биир үөлээннээҕэр субу курдук диэн тойуктаах буолтурбут эбит үһү. Ырыялы дар акары хоҥмейи даллайдаргын даҕаны сапсалбаныга аһылыга буолан бараҥҥын ойох уруу оҥосторугун олохпун оҥостуом диэн көрдөһөн тураҕын дуо сааппат сырайым сибилигин доҕор сириги сири кытта сириктэн сир гынан тэҥниэҕим иэрэ талах курдук имитиһэн көрөрбүт буолуо диэн дьэ икки аарыма бухатыырдар алдьархайан ордубуттан аралдьыйа быһытыйбакка үөгүлэһи-үөгүлэһи түктээн ыла өртө быраҕаттастылар хаһыытаа-хаһыытаа халбарта сырыттылар кырыктаах кыргыһыы кытаанаҕа буолла охсуһуу күнэ дьунаата буолла томбур тобуттара тобулу үктээтилэр ириэнэх буруйаттахтарыгар дэлби тэбистилэр ити кэнниттэн 88 хонук устата арахсыбакка сынньаммакка торҕо күннэрин тоҕута сүсүйэ сырыттылар аллараа дойду ааттаахтара бэйэ-бэйэлэрин бэйэ-бэйэлэриттэн анньыһартан аккаастаннылар, сырайга саайдартан сылайдылар. Сэккинэр сэниэлэрэ бүттэ, дүккүнэл күүстэрэ бүттэ, харыстарын, харахтарын харас көрдүлэр, аяқтарын булас аттар сул дүлүн курдук суллан түстүлэр. Онтон кинилэр диэтэх дьон түөһүн түүлээх түөстэрин оттолоруттан соҕотохтуу үнэн тахсыбыт илэрэ илиилэрэ кулун кинин курдук кубуруйа кууран хаалла, соҕотох содьорҕотахтара сул тиик курдук суккуллан баккыллан сытан хаалла. Онтон сүрэхтээх хайҕахтаах хара быардарын хара маҕаас суорда тоҥсуйбуттара оҥойо күөлүнү ойхонор оройбон курдук тоһуйа оҥойдом. Дьэ курдук аллара дойду ааттаахтара бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсөн күрэс былдьаһан хайалара даҕаны аатын ааттаһан сураҕын сураспатах кыайтарыы хотторуу буолла. Олоҥхо буолан баран омуннаах соҕус буолла. Доҕоттор, оччоттон баччаҕа дылы орто туруу дойдуга аллараттан аргыар аргыйбытын үөһэттэн үргүөр үргүйбүтүн ончу билбэппит диэн сиэри ситэрэн туому толорон бу түһүмэхпитин түмүктүөххэйиҥ. Бары даҕаны ыллаан, туойан, бэккэ диэн бэккиһээтибит. Бу эһиги иннигитигэр күндү көрөөччүлэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар Олоҥхо баатыл биэриитигэр улаҕата туората биллибэт Туймаада хочотугар өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан 10 кыттааччылар 5 биэрии түмүгүнэн эһиги иннигитигэр ыллаан, туойан бастыҥ олоһун көрдүгүт, иһиттигит. Бу бүгүҥҥү биэриигэ түөрт биһиги бастыҥ олоһун хоһуттарбыт. Эһиги иннигитигэр ыллаан, туойан, бэрт диэн талааннарын, тылларын-өстөрүн, ырыаларын, тойуктарын иһитиннэрдилэр. Онтон быйылгы Олоҥхо баатыл тахсарыгар көмө буолбут тэрилтэлэрбитигэр махталбытын биллэрэбит. Ол курдук саха көбүөрэ, сахалыы оһуордаах көбүөрдэри атыылыыр маҕаһыын салайааччытыгар Василий Васильевич Бурцевка. Айран фирменный таҥаһытыгар тэрилтэ салайааччыларыгар Макар Николаевич Зыряновка уонна Василий Платонович Ноговицыҥҥа. Көмөлөк сахалыы иһит маҕаһыыннарын ситимин салайааччыларыгар Ольга Григорьевна Григорьеваҕа. Арт Алгыс полиграфия тэрилтэ салайааччыларыгар Ира Николаевна уонна Афанасий Афанасьевич Поповтарга. Сибэкки маҕаһыыннарын ситимин салайааччытыгар Зоя Ивановна Никанороваҕа. Күндү көрөөччүлэр, билигин ким бастыҥ буолбутун, дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэх иннинэ музыкальнай тохтобулга барыахай. Ama min görüyorum soğudu Minni mi çare mi çileyerin Ama min taptım soğudu İmi kes imem nağbeyetin Ama min nabılım soğudu Attaqtıl yetemin Ama mini kuğam soğudu Çaronlu keretin Ama mini sötüretiyem soğudu İstini taptalıga Ama mini kötütüyem soğudu Kıyırak suluska Ama kini sebiliyor soğudu El kohunnu erellek erelibin Ama kini görüyor soğudu Ама кини миигин итийдиэ дуо Ураты иэйиилээх тапталыбын Ама мин абылым суоҕа дуу Ама мин абылым суоҕа дуу Аптаах тылы этэммин Ама мин кууһуом суоҕа дуу Чорооннуу кэрэтиин Ама мин сөтүөлэтиэм суоҕа дуо Истиҥи тапталыга Ама мин көтүтүөм суоҕа дуу Кыйырар сулуска Ама мин абылым суоҕа дуу Аптаах тылы этэммин Ама мин кууһуом суоҕа дуу Чорооннуу кэрэтиин Ама мин сөтүөлэтиэм суоҕа дуо Истиҥи тапталыга Ама мин көтүтүөм суоҕа дуу Кыйарах сулуска Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, олоҥхолоон оҕонньор барахсан, оллоонноон олорон эрэ, олоҥхо номоҥостон онолутан эрэрин курдук, олоҥхо омуннаах оонньуута, олоҥхо баатыл түмүктэнэр күнэ, түгэнэ тиийэн тиксэн кэллэ. Дьэ, бүгүҥҥү бүтэй маҥан күҥҥэ биэс биэрии устата дьэ кэлин илин түсүһэннэр биһиги кыттааччыларбыт 10 кыттааччы бу күрэххэ кыттан ким кыайыылаах буолбутун дьэ билигин билиэхпит турдаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит өрөйүн-чөрөйүн билигин күөх экраҥҥа эһиги дьүллүүр сүбэ уонна СМС куоластааһын түмүгүн көрүөххүт. Дьэ, онон билигин салҕыы кэскиллээх олоҥхоһут анал ааты туттарарыгар көрдөһөбүт. Айталина Ахметовна Кузьминаҕа, филологическай наука кандидатыгар, гуманитарнай чинчийэр институт фольклористика уонна литературоведение салаатын сотруднигар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх, долгутуулаах күҥҥэ Олоҥхо Баатыл түмүктүүр сезонугар бу кэлэн турабыт уонна оттон биһиги бу бүгүн эдэрчи соҕус дьүүллүүр сүбэ түбэһэн үлэлээтибит. Бу олоҥхо эйгэтигэр бииргэ үлэлэһэр Ольга, Владислав буолан, оттон сүнньүнэн биир санааннан быһаарынныбыт уонна сүрдээҕин кэрэхсээтибит бу бүгүҥҥү күрэхтэһиини сорудахтарын кэрэхсээтибит. Чахчы даҕаны киһи таһымын төһө бэлэмнээҕин барытын дьэ көрдөрөр хорудахтар эбит. Төһө даҕаны баҕар бу икки эрэ оттон хорудах буоллар. Онон оттон бу ыччаттары көрөн туран сорох-сорохторун оттон оҕо эрдэхтэриттэн көрөн билэбит, олоҥхону бырахпаккалар, утумнаахтык дьарыктана сылдьалларыттан үөрэбит. Ону сэргэ олоҥхоҕо саҥа үктэнэн эрэр дьонтон эмиэ олус үөрэбит. Бу кинилэр бу дьыалаларын салгыы сайыннаран истиннэр диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Уонна оттон үрдээҕин били опыттаах кыттааччылар эмиэ бааллар, үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ көстөр. Уонна оттон бу күрэхтэһиигэ биһиги бу хайдах толороллоруй, хайдах этэллэрий, туойалларый диэн көрөбүт биллэн турар. Уонна өссө биһи оттон тыл үөрэхтээхтэрэ бу тиэкиһи кытта үлэлиир дьоннор олоҥхо бу тиэкиһин, олоҥхо уобарастарын, тылын-өһүн дьэ төһө билэллэрий, төһө баай репертуардаахтарый диэҥҥэ дьэ онно болҕойобут. Тоҕо диэтэххэ бу түмүктүүр түһүмэххэ саамай оттон бастыҥнар тахсан тураллар. Ол иһин сүрдээх уустук, олох тэбис-тэҥ баайыылаахтар бааллар дьэ ол онно бу киһи уопсай таһыма диэн буолбакка бу бүгүҥҥү күҥҥэ толоруулара иҥин быһаарда. Дьэ онон оттон кэскиллээх толорооччу аатын биһиги биир сүбэннэн Вера Сыпандинаҕа аныыбыт. Но. Дьэ, эҕэрдэ. Көрөөччү биһирэбилэ анал аат иҥэрэригэр көрдөһөбүт Олег Олегович Марковтан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директорыттан. Үтүө күннэн күндү Саха сирин олохтоохторо, күндү кыттааччылар, көрөөччүлэр, бука барыгытын үһүс Олоҥхо Баатыл түмүктэммитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу Олоҥхо Баатыл үһүс түһүмэҕэ тэриллибитэ мин санаабар оттон биһиги бу республика улахан кыайыыта дии саныыбын. Ол курдук маннык курдук олоҥхону үрдүк таһымҥа таһааран республика дьонугар, дьүүлүгэр барытыгар таһаараммыт биһиги бу түмүктээн эрэрбититтэн бэйэбит даҕаны олус сүргэбит көтөҕүллэн турар. Оннуттан мин бастан туран кыттааччыларга махтаныахпын баҕарабын. Бу биллэн туран маннык республика дьоно барыта көрөн турдаҕына кэлэн олоҥхолуохха диэн киһи оттон долгуйан даҕаны эр санаа ылынан сөбүлэспиккитигэр, кыттыбыккытыгар уонна ситиһиилээхтик кыттыбыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Махтаныахпын баҕарабын оттон бу туох баар Олоҥхо Баатылга үлэлээбит коллегаларбар уонна оттон биллэн туран бу ый устата дьүүллүүр сүбэ кэлэн үлэлээбиткитигэр күүскэ дьүүллээҥҥит оттон бу бастыҥнары быһаарар түгэммит тиийэн кэллэ. Онон оттон мин махтаныахпын баҕарабын биһиги республикабыт правительствотыгар чуолаан бу Сергей Васильевич Местниковка сыллата биһиги бу проекттарбытын күүскэ бэйэтэ өйүүрүгэр, оннуттан Саха Республикатын Ил Дарханыгар Айсен Сергеевич Николаевка, ол курдук бу тыл политикатыгар бу ийэ тыл харыстааһын программа чэрчитинэн оттон бу Олоҥхо баатыл ыытыллар. Онуттан бу биһиги быйылгы сезоммутугар өссө чабырҕах күрэҕэ баарын бу кабары билэҕэ таныгыскы нэдиэлэҕэ чабырҕ чабырҕахсыттары быһаарыахпыт. Онтон эһилги сезоҥҥа өссө хомусчуттары эбиэхпитин баҕарабыт. Онон былааммыт олус элбэх. Онуттан олоҥхоһуттарга мин өссө төгүл сүрэхпиттэн махтанабын. Биһиги оттон өбүгэлэрбит төрүттээбит олоҥхолоро сылтан сыл тупсан, сайдан истин. Онуттан көрөөччүлэргэ махтанабын. Күүс көмө уонна буолбуттарыгар, кыттааччыларбытыгар, онуттан биир санаанан бары күүскэ куоластаабыттарыгар, бэйэлэрин сөбүлүүр олоҥхоһуттарын талбыттарыгар, ол курдук быйыл көрөөччү биһирэбилин Никитаҕа анаатылар. Көрөөччүлэр. Дьэрэ доҕоттор, билигин Кылаан Чыпчаал ааты уонна 500 тыһыынчаны туттарарыгар тылы Сергей Васильевич Местниковка биэрэбит, Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрсэдээтэлин солбуйааччытыгар. Үтүө киһинэн ытыктабыллаах Саха сирин бука бары олохтоохторо, үтүө киһинэн Олоҥхо Баатыл бырайыак кыттыылаахтара. Эһигитин барыгытын бу Олоҥхо Баатыл бырайыак ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Кырдьык даҕаны бу Олоҥхо Баатыл бырайыак 5 нэдиэлэ устата Саха сирин дьонун-сэргэтин бүүс-бүтүннүүтүн күөх экран тула муста, көрөөччү биһирэбилин ылла. Манна мин махтаным этэ бу биһиги кыттааччыларбытыгар барыларыгар. Эһиги кырдьык бэйэҕитин бэйэҕитигэр баһаарны ылынангыт бу биһиги норуоппут сүдү баайын сүрэххитигэр быргытыр иҥинэ сылдьаҥҥыт манна кэлэҥҥит эһиги күөн көрсүбүккүтүгэр биһиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Бу бырайыак биһиги төрүттүүрбүтүгэр сыалбыт-хорукпут диэн бу биһиги норуоппут үйэлээх баайа аҥардас хамсаабат баай-дуол быһыытынан кинигэҕэ дуу, архыыпка дуу хараллан сыппакка, уостан уоска сылдьан олоҥхо диэн сүдү баайбытын ыччат үүнэр көлүөнэ билиэхтээх, үөрэтиэхтээх уонна киэҥ эйгэҕэ тарҕатыахтаах диэн сыалы-соругу сирдэппиппит. Ону тэҥинэн биһиги икки сүрүн сыалбыт диэн бу олоҥхону хас биирдии саха ыала дьиэ кэргэнэ көрүөхтээх, истиэхтээх уонна бэйэтигэр иҥэриниэхтээх диэн сыалы-соругу иһиппиппит. Ол эбэтэр бу 5 нэдиэлэ устата бу өрөбүл күннэргэ Олоҥхо баатыл ыытыллар күрэҕин киэһэтигэр хас биирдии саха ыала, саха дьиэтэ балаҕаҥҥа уонна көмүлүктээх оһоххо кубулуйбут буолуохтаах уонна олоҥхо эҥсилгэлээх тойугун истибит, астыммыт, үөрбүт буолуохтаах. Онон бу проект олоххо киирбитинэн биһиги бу төрүттээччилэр олус диэн үөрэбит. үөрэбит. Махтаныам этэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа халайааччытыгар уонна коллективыгар эһиги бу биһиги норуоппут төрүт культуратын, үгэһин, төрүт тылын илдьэ сылдьаҥҥыт уон киэҥ эйгэҕэ тарҕатар үлэни, ситимнээх үлэни ыытаргытыгар. Уонна маннык даҕаны үлэ араас таһымҥа ыытыллыаҕа, биһиги олоҥхобут үйэттэн үйэҕэ сүппэккэ үүнэ, сайда, чэчирии туруоҕа диэн биһи бигэринэбит. Уонна долгуйан туран бүгүҥҥү Олоҥхо Баатыл муҥутуур кыайыылааҕын ааттыырбын көҥүллээн, ол курдук Олоҥхо Баатыл республикатааҕы телевизионнай күрэх муҥутуур кыайыылааҕа Аксинья Степановна. Күндү көрөөччүлэр, бу биһиги бастыҥ олоҥхоһуттарбытыгар өрүү даҕаны кыайыы хоту аргыстаныҥ, үөрүү-көтүү үктэллэниҥ диэн бастыҥ баҕа санаабытын этэбит. Манан биһиги олоҥхобут аптаах-алыптаах түһүлгэтэ түмүктэн, түмүктэнэр. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин олохтоохторо, олоҥхо курдук аптаах-алыптаах олохтонуҥ, чэчир курдук, чэгиэн чэбдик туруктаныҥ. Олоҥхо киэһэтэ манан эрэ түмүктэммэт. Этэргэ ылы олоҥхобут барахсантан үйэттэн үйэҕэ салҕаныа турдаҕа. Дьэ, онон аныгыскы олоҥхо баатылга көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.